สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangkok Room นะคะ Good morning, welcome to Bangkok Room channels. Today I'm going to make my lunch. It's nearly lunchtime in England. Today I'm going to make one of my favorite Thai Isaan dish. It's called Laab, which is Laab is mean when you chop things up with spices. So today I'm going to make Laab Salmon. So normally it go with sticky rice, but because I haven't got sticky rice, but I'm going to have it with rice noodles. So that what I'm going to have for my lunch today. พี่น้องมื้อนี้ถึงเที่ยงแล้วค่ะแนวกินเที่ยงมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดลาบปลาแซลมอนนะคะคืออยากกินลาบปลาแต่บ่มีข้าวเหนียวกินกับแต่ว่าสิกินกับขนมจีนค่ะของมากคือเก่าขนมจีนลาบปลาแซลมอนค่ะ so anyway follow me for a recipe for this one if who already know Thai dishes especially Isaan dish you probably know this dish so let's cook let's go โอเคพี่น้องอันนี้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ววัตถุดิบได้เรียบร้อยแล้วค่ะอันตั้งกล้องตำก็เลยต้องย่อลงหน่อยโอเค now ขนมจีนค่ะต้มไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะไปแล้ว here my rice noodle is ready to go so okay and then แล้วก็ salmon ปลาแซลมอนค่ะไว้ทะลาบ and then แล้วก็ in this plate I got coriander and mint and I chop up some chili because I love spicy and spring onion and I chop up finely of the galengao you see it young galengao put in labs really nice and lemon of course มีอยู่ในจานนี่ก็มีต้นหอมนะคะผักชีต้นหอมผักชีหั่นพริกใส่น้ำหมักเผ็ดๆค่ะแล้วก็หั่นคาออนบักนาวว่ามีใส่บักนาวเหลืองก็ใส่เลมอนด้วยค่ะก็จะมีสะระแหน่ค่ะสะระแหน่เกือบจำสื่อเพราะอะไรสะระแหน่ นี่ค่ะแล้วก็ข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วใส่ในข้าวคั่วนี่ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ค่ะคั่วใส่กันแล้วก็มาปั่นหอมค่ะลองมึงได้หอมเลยroasted rice powder that I made earlier and I use just normal grain rice and roast it with kaffir lamb leaves and lemongrass and then ground it together and it smells gorgeous yeah this is good of course MSG ค่ะผงชูรสค่ะ MSG makes it good sorry Uncle Roger I have to use this word but what you say is true with this one if who don't like MSG you don't have to use it just opt it out okay but I do just a little bit just bring up little flavor because Uncle Roger said MSG stand for make shit good it's true try it chili powder or chili flakes that homemade chili flake as well I love to make it myself because I can roast it to get the fragrance of the roasting smell and then you can get chili from the Asian shop that is much cheaper than when you get it from supermarket and then roast it at home yourself it's cheaper as well พริกป่นค่ะเฮ็ดเองค่ะไปซื้อพริกมาเฮ็ดเองขั่วเองมันจังหอมนะหอมคือจังบ้านเฮาล่ะค่ะแต่ว่าตอนขั่วก็เหม็นเบิดบ้านเลย แล้วก็น้ำปลาก็มีใส่ยี่ห้อดีค่ะเพราะว่ามันหอมดี and then don't forget the last one is fish sauce that's one of the ingredients have to go in
lab as well. So now all preparation done and all the ingredient here. All I have to do next is have to cook salmon. Cook salmon, and then we just put everything together, and then we'll see how it come out. Ready? Steady? Let's cook. Let's go. พร้อมยังคะทำไปด้วยกันเลยค่ะโอเคพร้อมแล้วเนาะค่ะเปิดไฟก่อนหม้อนี้ใส่น้ำนิดนึงค่ะI'll just turn the heat on now. In this my saucepan, I put a little bit of water. Just make sure that it's not going to dry. Just enough to cook salmon. And salmon, I will have to wash it first and cut it into small pieces and put in there. It probably take about 5 minutes. If that, it's easy to cook. ปลาแซลมอนสุกง่ายค่ะแล้วแกะออกมาแล้วก็สับๆเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงแล้วใส่ประมาณ 3-5 นาทีก็สุกค่ะโอเคโอเค I got my salmon ready ปลาแซลมอนเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้ยพี่น้องกว่าสิแล้ววิดีโอนี่ปวดหลังปวดแอวก็I'll keep bending down because the camera is a bit low by the time I finish I'll probably just lie that Never mind, I can do it because I know I've got delicious food waiting for me at the end of it. บ่เป็นหยังอ่ะพี่น้องตอนสุดท้ายได้กินลาบปลาแซ่บๆไปกินน้ำกันค่ะโอเค let's start it now. The water is boiling. I'm going to put salmon in it. Salmon in it now. It probably about 3-5 minutes. It will cook, and then you can get started to put all the ingredient in. Okay. ปลาแซลมอนกำลังต้มค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังเดือดปักๆเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวใกล้สิสุกแล้วค่ะพี่น้อง It's nearly done. Okay. สุกแล้วค่ะแซลมอนสุกแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยววันนี้ก็สิบีหันเป็นชิ้นน้อยๆจะได้เป็นลาบเนาะ so now my salmon is ready now it's done so I'm going to break it in the little pieces so look like a mince okayโอเคพี่น้องบดปลาแตกออกมาแล้ว Okay now so I just make my salmon look like a salmon flakes yeah so now I'm going to put all the ingredient in here so ข้าวคั่วจะลงไปเลย this is a roasted rice powder and it's about what's that teaspoon in there lemon just squeeze it in there and then all these ingredients so go in there as well
ชูรสค่ะ MSG I just use only the tip of the teaspoon there you go chili powder because I love spicy I'm going to put a little bit more มักเผ็ดค่ะใส่พริกขั่วพริกป่นสิหลายเติบไผมักเผ็ดก็ใส่เลยตามสบาย This is your dish you make it to how you like it with the chili powder you can put little bit or put less it doesn't matter and you know anything that you don't like don't put it in remember it's your dish fish sauce น้ำปลาค่ะประมาณส่วนหนึ่งเนาะfish sauce is about tablespoon and then now just mix it togetherโอเคเสร็จแล้วค่ะลาบแซลมอนขนมจีน my friend my Laab Salmon is ready now but before that I'm going to taste this with you and I want you to enjoy it with me too right you ready ลองชิมก่อนนะคะ Wow. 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 แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย It's very very nice It's very light It's refreshing with the lemon juice mint coriander roasted rice powder it's just perfect for this dish if you don't like rice or noodles you can use salad it's perfect for the salad lunch or early dinner and if you go to Thailand everywhere asking for Laab they will have it you have to try it this is one of the famous Thai Isaan dish it's Laab and then again you can make Laab with anything like you can have beef pork chicken duck fish anything or even if you are vegetarian you can use mushroom Laab mushroom or Laab tofu it go well with everything and you got to have it it's really yummy if you like this dish and please like and share hit the notification button and subscribe if you haven't done it please do that's mean the world to me so that make me give me a chance to make another video for you so thank you so much for watching ถ้าชอบนะคะอร่อยมากเลยเนี่ยหวังว่าทุกคนคงอยากกินลาบแล้วสิน้ำลายไหลแล้วสิอย่าถ้าน้ำลายไหลนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ขอบคุณมากนะคะที่ดูโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ bye oh my back